Dzień w minutę, Michał Kobosko. Lata temu socjalistyczny premier Węgier dał się nagrać mówiąc: kłamaliśmy rano, kłamaliśmy w nocy, kłamaliśmy wieczorem. Władza pisowska ma dokładnie tę samą metodę. Kłamie każdego dnia i idzie w zaparte. Tym bardziej zaskakujące są nagłe, choć rzadkie przypływy szczerości. Przykład pierwszy: ceny prądu. Przez długie miesiące PiS zapowiadał, że ludzie dostaną rekompensaty za drożejący prąd. Teraz Krzysztof Tchórzewski, były minister energii, mówi z wielką szczerością, że nie będzie żadnych rekompensat. Dlaczego? Bo ludziom w Polsce żyje się coraz lepiej, zarabiają coraz więcej, więc nawet nie odczują tych wyższych rachunków. Przykład drugi: górnictwo. Rząd PiS-u przez wiele miesięcy okłamywał górników, że kopalnie w Polsce będą mogły działać aż do 2049 roku. Teraz Artur Soboń, wiceminister odpowiedzialny za rozmowy z górnikami, mówi szczerze: nie rozmawiamy już o restrukturyzacji, rozmawiamy o całkowitej likwidacji górnictwa w Polsce. Przykład trzeci: kolesiostwo w spółkach Skarbu Państwa. PiS ma usta pełne frazesów o tym, jak bardzo troszczy się o jakość zarządzania naszym wspólnym majątkiem, spółkami Skarbu Państwa. Kilka miesięcy temu wicerzecznik PiS-u Radosław Fogiel przyznał, że zupełnie nie o to chodzi. Bo kiedy PiS rządził po raz pierwszy w latach 2005-2007, partia stawiała na ekspertów, zatrudniała fachowców w zarządach i radach nadzorczych. No ale partia się rozczarowała, bo fachowcy byli zbyt niezależni i nie realizowali linii partii. Dlatego teraz jest inaczej. Dlatego dziś w zarządach i radach tak wiele dziwnych postaci typu Daniela Obajtka. Po wyborach zmienimy zasady. Wprowadzimy elementarną uczciwość w relacjach państwa z obywatelami. Polakom to się po prostu należy.